Chasalni hor kuchugo bolongni mayung kwchwng teisa chopropkha Teliamura bwkhaste North Krishnapur kami panchayat amchaio. Hor kuchugo bolongni mayung kwchwng hachwk sakani simi nokhorwi North Krishnapur amchaini thwngkholao hapkha. Amchaini dalbidal hukbar khlainairokni khetorok nosto khlaiwi kwlangwi thangkha. Milok buphangni simi romwi kosoi laiphang buphang jotono nosto khlaiwi kwlangwi thangkha bolongni mayung kwchwng. Aboni ulo kamini khungnwi khungtham nokrogo bo hapkha a mayung kwchwng. Kwbangma nokrogo habwi nukao tonjak maichlam chawi kwlangwi thangkha. Bolongni mayung kwchwng phaikha, abo termanwi kamini lukurok kirijagwi nokni simino nokhor bailiya. Kokti salni phungo mayung chopropmani koktwma manwi koktwma thumnairok thangwi nugwi mankha kwbangma hukbar khlainairokni mui kwthwng bari nosto khlaiwi kwlangjak. Amchaini khoroksa hukbar khlainai saklaikha thanai 10 eba 15 bisi romwi amchaio bolongni mayung choprop tongkha. Abo haikhe mayung chopropmanino twiwi bolong chang bedekni bwkhaktwi mungsabo sep naharya wngwi tongmani bagwi joli laimung phunukha amchaini lukurok. ঘটনা জঙ্গলে বন্যা, হাতি আই আই ক্ষতি করতেছে কয়েকদিন ধরে। উত্তর কৃষ্ণপুর আর কি। আপনি কি কি ক্ষতি করছে? আমরা তো ওই তো এই বাগান নষ্ট করতেছে, এরপর তো বাড়িতে ধান খাইছে, কালকে প্রায় 1 ঘন্টার মতো ধান খাইছে। এর মধ্যে মানে কি কি ফসল নষ্ট করছে? ফসল তো ওই তো কলা গাছ, এরপর তো ওই লাউয়ের চার চুর ভাঙ্গিয়া, যেটা পায় তাই তো নষ্ট করে। কয়টা আইছিল? একটা। কোন সময় ছিল এটা? এটা কালকে আইছে রাত্র 3:30টার সময় পাইছি। আইছে আরো আগুই, I I গাছ গুছ খাইতাছে। 3:30টার সময় উঠতে দিয়ে কেন এটা খাইতাছে আর কি। আর যেই মাত্র কাল আমি 10টা টিপ দিছি, দিয়া কালে গেছি, আমার পিছে পিছে সোজা আমার বাড়িতে। বাড়িতে গিয়া? বাড়িতে গিয়া ধান খাইছে দাঁড়াইয়া। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে আপনার? ক্ষতি তো ভালো ক্ষতি হয়েছে, ক্ষতি তো আর এটা কি এমনে ধান এমনে খাইছে, 2-3 মন ধান খাইছে আর কি। আর তা তো প্রচুর সব গাছই ভেঙে গেছে পুরা। বন দপ্তর থেকে অন পর্যন্ত কেউ আইসেনি বা খোঁজ আজকে আইছে না, ওই দিন আইছিল, ওই দিন রাত্রে আইছিল। আজ কইছে আইবো কিরে, আওয়ানোর কথা। Bureau Report, Kokkhorang.